kita buat camilan yang katanya rasanya aneh, tapi bikin nagih loh. Langkah pertama, kita siapkan kentang dulu. Kentangnya ini sebanyak 300 gram ya. Yang sudah dikupas, dicuci bersih lalu dipotong-potong tipis supaya nantinya mudah empuk. Lalu kemudian kita masak dengan garam sedikit, taruh garam sedikit lalu dimasak ya. Nah, sesudah matang dan sudah empuk, akan kita angkat. Kemudian akan kita haluskan ya. Bisa menggunakan saringan atau yang manual. Yang penting kentangnya ini pastikan benar-benar lembut dan tidak ada butiran-butiran gitu ya, supaya nanti lebih enak gitu ya. Nah, haluskan sampai benar-benar lembut gitu. Lalu masukkan tepung maizena 100 gram. Kemudian susu bubuk 100 gram. Akan kita aduk dulu. Nah, kita aduk seperti ini dulu, lalu nanti kita ulenin pakai tangan ya. Nah, kita ulenin pakai tangan. Nah, kemudian pastikan benar-benar tercampur merata dan kalis gitu ya. Nah, ini sudah mulai kalis. Akan kita bulat-bulatin ya. Nah, dibulat-bulatin. Jika untuk dijual, susunya bisa diganti dengan seperti drink bembeng atau coklatos atau merek lain yang lebih murah ya. Dan pastikan sesuaikan modalnya itu dengan harga jualnya, itu sesuaikan dengan daerah masing-masing. Nah, setelah kita bulat-bulatin seperti ini, bisa ditaruh dulu di dalam kulkas. Lalu kita siapkan bahan lain seperti tepung terigu 50 gram, terus sedikit garam dan air 100 ml ya. Untuk resep lengkapnya cek di deskripsi box ya, teman-teman. Nah, akan kita aduk-aduk. Tambahkan sedikit-sedikit airnya. Jangan terlalu kental dan jangan terlalu encer ya. Nah, seperti ini kira-kira teman-teman. Nggak terlalu encer dan nggak terlalu kental ya. Nah, kemudian panaskan minyak. Setelah minyaknya panas, ini bisa langsung kita goreng atau ditaruh dulu di dalam kulkas. Jika pengen jualan besoknya bisa ya teman-teman. Nah, kita balurin dengan terigu yang sudah kita larutkan tadi. Setelah minyaknya panas, akan kita goreng. Seperti biasa kita menggoreng ya. Di api sedang cenderung kecil ya teman-teman. Nah, untuk teman-teman yang menonton video ini, terima kasih sudah menonton teman-teman. Jangan lupa like dan komen di bawah ya. Dan jangan lupa juga subscribe supaya kami semakin semangat lagi mengupload video-video terbaru. Dan ketika kami memasak, teman-teman kebagian notifikasinya ya. Nah, akan kita balik. Seperti biasa kita menggoreng gorengan ya. Hanya saja apinya jangan terlalu besar supaya nantinya itu matang sampai ke tengahnya ya. Ini rasanya kata anak-anak rasanya aneh tetapi cepat habis ya, cepat ludes gitu. Ini sudah matang teman-teman. Sudah bisa kita sajikan. Untuk keluarga atau untuk dijual bisa ya teman-teman ya. Hanya saja jika untuk dijual kurangi sedikit susunya, tambahkan dengan gula bisa juga atau di mix dengan merek lain boleh teman-teman ya. Akan kita sajikan teman-teman. Nah, kita tes dalamnya seperti ini.
Nah, terima kasih sudah